Hai teman-teman, kalau kalian suka dengan video ini, jangan lupa di like ya. Jangan lupa dipencet tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah, tombol merah. Lu diem aja dulu dari tadi. Ngomong apa ngomong? Iya boy, Aye masih kaku nih gabung geng motor anak jalanin. Jalanan dul, jalanan, bukan jalanin. Tahu lu dul, udah biasa aja. Ngomong-ngomong, helm lu bagus itu. Nyolong di mana? Sembarangan aja kalau ngomong lu Nu. Ini helm punya bokap Nu. Wih, keren bokap lu dul, punya helm mahal. Lah, siapa yang bilang ini helm bokap gua? Itu lu tadi bilang punya bokap. Iya, emang helm punya bokap. Tapi bokapnya orang Nu. Eh dah, itu mah namanya nyolong dul. Gimana emang pocong? Jadi gini boy, tadi aye udah ngobrol sama babe lu. Kate Bang Ondel, kita nggak usah khawatir boy. Biar dia aja yang ngurus ntar. Berhubung semuanya udah beres nih, gimana kalau kita bubarin aja anak jalanan boy? Lah kok dibubarin bang? Salah ngomong aja boy. Maksudnya kita rayain keberhasilan misi pertama geng motor anak jalanan ini boy. Makan-makan dong mang, jangan pelit-pelit mang jadi orang. Ntar kuburannya sempit. Aye kan udah pernah dikubur nu. Sempit nggak? Sempit sih. Nah itu, makanya jangan pelit-pelit mang jadi pocong. Neng, ini bocah enaknya diapain ya? Wah, ide yang sangat bagus. Nggak sia-sia lu jadi ceweknya Babang Ocong. Jadi kagak kita makan-makannya nih. Lapar aye. Lu tenang aja nu. Gimana kalau malam ini kita bakar daging guling, Cil? Gitu dong, jangan pelit-pelit amat hidup. Kayak kagak diikat tali pocong i. Eh dah, bener-bener nih bocil. Gimana nu? Seneng kan lu sekarang? Seneng apanya mang kalau begini? Tadi katanya mau bakar-bakaran daging. Ya tapi bukan daging aye juga mang yang dibakar.